Oke, teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Ini saya buat kontennya malam hari ya. Ini habis maghrib. Ini saya mau pengetesan, mau ngecek speaker JDL, bukan JBL ya, tapi JDL. Sorry, nggak kelihatan ya. Saya tadi fokus ke situ, bukan di kamera. Untuk speaker ini kerusakannya suara besar suaranya putus-putus teman-teman ya. Mau dari MP3 ataupun suara dari Bluetooth-nya maupun dari mic-nya apalagi ya, ini sensitif. Nah, untuk dari suara speakernya agak besar mending, tapi kalau buat mic-nya ini kayaknya sudah lumayan parah. Kalau buat suara besar dia langsung putus-putus. Oke, nah pengetesan langsung ya teman-teman ya. Coba tes dulu. Bluetooth mode. Nah, terus Bluetooth-nya dan saya coba untuk mic-nya ya. Ini saya coba saya nyalain dulu. Pengetesan ya teman-teman ya. Nah, tes dulu, saya coba tes dulu. Tes. Oh. Tes. Tes. Nah, oke. Oke. Storing. Nah, ini coba saya kecilin dulu, kemudian suara mic-nya saya kecilin juga. Nah, kalau dikecilin teman-teman normal-normal aja, tapi kalau di fullin langsung putus-putus. Coba sekali lagi ya. Oke. Cek, cek. Nah, coba saya kecilin lagi. Cek, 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 cek. Nah, aman ya. Kalau untuk kecil, sedang suaranya normal. Halo, halo, halo. Nah, ini normal kalau untuk suara kecil. Tapi kalau suaranya volume dibesarin, dia langsung putus-putus seperti tadi. Oke. Oke, mau saya coba bongkar dulu harusnya seperti apa? Rusaknya apa yang rusak maksudnya gitu ya. Sorry, omongan saya belepotan, teman-teman. Nah, ini antara baterainya nggak kuat ataupun gimana. Pengalaman sebelumnya nggak kuat di bagian baterainya, dilangsungin bisa tapi nggak ngerti yang model seperti ini. Oke, saya bongkar aja ya teman-teman. Untuk mesinnya dalamnya seperti ini ya. Nah, bisa teman-teman lihat, mudah-mudahan kelihatan jelas teman-teman semua ya. Nah, untuk langkah awal saya mau jumper teman-teman. Jumper itu maksudnya gimana? Dari colokan ini teman-teman ya, dari colokan adaptor ini saya langsungin ke baterai di sini ya. Nah, baterai ini jalurnya mana ini? Min plus nih kalau nggak salah nih ya. Kita harus ngelihat ke jalur baterainya. Nah, nih. Jadi jangan salah sambung teman-teman, jangan salah jumper, nanti malah rusak kemana-mana rusaknya ya. Nah, ini dari baterai ini. Nah, tentunya adaptornya kita sesuaikan ya, bawaannya itu berapa, tentunya pastinya sama ya sama ini teman-teman ya. Nah, 15 volt ini dari baterainya, jadinya min plus di sini. Oke. Jadi nanti dari sini ini dari baterai saya langsungkan pakai adaptor. Nah, seperti apa nanti hasilnya, mudah-mudahan bisa normal. Kalaupun belum, akan saya coba ganti di elko-nya. Nah, elko-nya ini ya. Nah, elko yang 2 biji ini. Nah, ini mau saya ganti. Ya, bisa juga dari sini karena suplai tegangannya drop, bisa juga. Oke, mau saya coba bongkar dulu, mau saya coba kerjakan dulu. Kemudian nanti setelah itu saya coba jelaskan lagi. Oke, teman-teman, untuk mesinnya udah saya jumper ya, teman-teman ya. Nah, yang saya lepas ini kabel baterai. Kabel baterai ini yang 15 volt atau 12 volt ya, sorry. Ini 12 volt. Ini chargernya ini adaptor 15 volt. Udah saya coba jumper ya. Yang ini kabelnya warna merah sama saya buat karena buat pengetesan ya. Nah, ini yang depan ini plus. Nah, plus ini dapatnya ke plus juga ya. Dari adaptor plus ini dapatnya ke plus juga, ini plus min diambil yang min ya, pokoknya sesuaikan aja seperti itu. Nah, ini mau coba pengetesan berhasil ataupun enggaknya. Kalau misalnya berhasil berarti masalahnya dari baterai, tapi kalau belum ya nanti dicek lagi antara dari IC-nya ataupun dari elko-nya ataupun dari yang lainnya ya. Oke, mau pengetesan dulu. Untuk adaptornya saya coba colokin dulu ya. Nah, ini colokin dulu.
Nah, langsung bunyi. Nah, langsung coba saya tes ya mic-nya. Oke. Coba tes. Oke. Berarti belum bisa teman-teman untuk tahap pertama ya. Ini buat tahap pertama di jumper langsung berarti belum berhasil. Langkah selanjutnya yaitu saya mau mengukur elko-nya yang di sini. Kemudian mau saya coba saya resolder dulu. Setelah di resolder dites lagi. Tapi sebelum saya solder mau coba ngeliat ini berapa mikro udah turun ataupun masih tetap. Soalnya kalau mau mengganti ya pastikan keadaan ini baik ataupun enggak ya, itu ya. Oke, mau coba pengecekan lebih lanjut teman-teman. Ya teman-teman, untuk perbaikan selanjutnya yang tadi kan saya jumper dari powernya kan belum ada hasil, tetap aja ya. Dan ini untuk elko-nya tadi udah saya cek, untuk voltasenya, ukuran berapa mikronya, itu intinya berapa kapasitasnya masih normal buat elko-nya ya. Nah ini yang terakhir saya tadi pengecekan di bagian soketnya teman-teman ya. Ternyata untuk di bagian soketnya saklar ya. Nah ini karatan teman-teman, bisa dilihat ya. Mudah-mudahan kelihatan jelas. Nah ini kelihatan banget nih ya, karatan. Dan kemudian setelah seperti ini, tentunya saya langsungin aja nih seperti ini. Saya keting kabel seperti ini. Dan hasilnya, coba ya, saya coba tes. Nah saya coba hidupin speakernya, mic-nya. Coba ya cek. Ternyata tadi belum saya gedein suara mic-nya. Cek. Nah, alhamdulillah. Ini saya coba buat full saya pulin ya, untuk potensio mic-nya saya pulin. Oke, ini saya coba sekali lagi. Oke, untuk perbaikannya teman-teman cukup simpel sebenarnya ya, nggak buat pusing. Kalau benar-benar kita pengecekannya benar-benar bertahap dan juga hati-hati teman-teman. Ini menurut saya juga agak sedikit jebakan ya teman-teman, karena saya sudah ngecek di mesin-mesinnya sini, semua voltasenya, semua jalur-jalurnya nggak ada yang putus, nggak ada yang rusak. Dan saya iseng ngecek di bagian saklar, ternyata saklarnya ini yang karatan. Nah dari saklar yang karatan inilah penyakitnya, jadi harus saya ganti ya teman-teman ya. Entah nanti mau saya ganti satu set atau satu biji, belum tahu. Paham nanti saya ganti ya satu biji aja ya, karena ini masih bagus kayaknya. Tuh sebelah masih bagus, kalau yang ini masih oke. Ini saya ganti sebelah aja. Oke, lanjut penggantian tombol saklar. Artinya kerusakan di tombol saklar, karena ini saya langsung normal lagi teman-teman ya. Oke, untuk selanjutnya saya mau ganti, saya beliin tombol saklar dulu karena saya nggak punya stoknya, habis teman-teman. Oke teman-teman ya, untuk tombolnya ini saklarnya yang lama dan saya hanya ganti satu saja, cuma sebelah sini karena ini yang rusak. Oke. Setelah diganti, ini langsung mau saya rakit ya. Ini udah saya kasih lem lagi, yang bawahnya kan kuning. Nah saya kasih warna putih aja ini. Oke, mau saya coba rakit dulu, mudah-mudahan malam ini beres dan besok siap nota. Oke, saya coba bereskan dulu teman-teman. Oke teman-teman, untuk perbaikan speakernya yang kendalanya hidup mati, suaranya dibesarin kemudian mati, sudah beres teman-temannya. Alhamdulillah, ternyata nggak terlalu susah, termasuknya ringan, hanya ganti tombolnya. Yang susah itu kita analisanya teman-teman ya, setiap perbaikan. Nah ini mereknya JDL. Oke mas, coba cek dulu. Langsung nyala teman-teman. Kemudian saya gedein suaranya, mic-nya juga segedein. Langsung saya buat full teman-teman ya, biar lebih enak pengetesan. Oke, saya buat full, kemudian saya beli dulu mic-nya. Oke, bismillah.
Tuh teman-teman ya, kurang lebih seperti itu untuk suaranya, udah nggak putus-putus lagi dan, sekarang sudah siap digunakan kembali dan mau diambil yang punya teman-teman ya. Oke teman-teman, semoga bermanfaat ya dari konten-konten dari saya, mohon maaf atas segala kekurangan ya. Ini hanya perbaikan di bagian tombolnya aja. Nah ya, belum tentu kerusakan yang sama dan juga alat yang rusak sama teman-teman ya, bisa jadi macam-macam ya. Ini saya dapat yang ringan aja, tombol yang karatan. Oke, kemudian saya ganti tombol selesai. Oke ya teman-teman semua, mohon maaf atas segala kekurangan, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua, ya begitu aja kurang lebih ya. Oke saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sukses, bye.